mang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban, maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugmang, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugmang. Diyos maray na agasa sa indo kabos mga tugang. Ngunyan sa tuyang siniselebrar ang kapestahan ni San Mateo Apostol asin Ebanghelista. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dinudulot ti Maribik Naag asin pamilya, birthday blessing ni Philip, asin pasasalamat dinudulot ni Leia Laceda. Petition Mass dinudulot for the good health and full recovery of Mr. E. Good health and full recovery of Christy Elmer Hildebrand asin Joaquin Inigo Cabarco. For passing the board exam of Hans Joshua Bungalunta. Asin para sa kapahingaluan kan mga kalag ni na Jonel, Emelina, Angelina Gloria, Angela Gloria, Lydia Roslyn, Teresita, Anisha, Julian, Revica, Maria Trinidad, Valeriana, Sigismundo, Paula Fortunato, Jose, Gregorio asin Concordia, Erlinda, Melda, Amparo, Adrian, Albert asin Eugenia. Sa ngaran ka na asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin at pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Maherak man lugod sa toan Diyos na makakamhanasin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay an buot, inuumaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, haring langit nun, Diyos samang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo. Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahalang kaw Jesucristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na sa daing masabing pagkaherak, nagkanigong magpili kay San Mateo Apostol na dating publikano,
Warasan sa mo na inantabayan kan sa iyang paarog asin pamibi, kaming nagsusunod sa imo magkanigong magdayupot na pusog sa imo. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaima mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Epeso. Kaya ako nasarong bilanggo dahil sa kagurangnan, nakikiulay sa saindo na mamuhay kamo, na maninigo sa buhay na inapudan sa indo nin Diyos. Magpakumbaba kamo, maging mahuyo, asin matinios-tios, magpatinios-tiosan kamo, sa pagkamuot, hinguwahon ng God nindo, na mapadanay ang pagkasararo, sa Espiritu, sa paagi kan katuninungan, na minabugko sa saindo. Igwanin sarong hawak, asin sarong Espiritu, siring na igwanin sarong paglaong, na inapudan sa indo nin Diyos. May sarong kagurangnan, sarong pagtubod, sarong bunyag, igwanin sarong Diyos sa kaama kang gabos, urog siya sa gabos, huli sa gabos, saka yaon sa gabos. Alagad ang biyaya itinao sa lambang saro, susog sa sukol kan balaog ni Kristo. Siya ang nagtaon in mga balaog sa mga tao. Ang iba ginibo niyang apostol, ang iba propeta, ang iba ibanghilista, ang iba mga pastor, saka mga paratukdo. Ginibo niya ini, tanganing andamon sa paglingkod, ang gabos na banal, asin tanganing magtalubo, ang hawak ni Kristo. Sa paaging ini, kita gabos magkasararo, sa pagtubod, asin pagkamidbid sa aki ning Diyos. Magiging kitang mga tawong may kabatiran, susog sa sukol kan kadakulaan, kang kapanuan ni Kristo. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, ang sa indong tingog, nakaabot sa bilog na daga. Ang sa inyong tingog nakaabot sa bilog na daga. Ang lambang aldaw, minapahayag kaini sa masunod na aldaw. Ang lambang banggi, minapahayag man kaini sa masunod na banggi. Mayo nin diskurso o tataramon na ginagamit, mayo nin tingog na nadadadangog simbag po. Ang sa imong tingog nakaabot sa bilog na daga. Alagad nakakalakop sa bilog na kinaban, an sa indang tingog, sagkod sa mga purokan daga, iyan nadangog, ang Diyos naggibunin tulda sa langit, para sa aldaw, ini minaluwas pagkaaga, siring sa nubyong maugma, siring sa paradalagan, na andam an karira simbag po. Matindugpuan kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia.
kan kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus naglalakaw pakahali sa lugar na ito, nahiling niya ang sarong parasingil nin buhis na angaran Mateo. Nagtutukaw sa pinagsisingilan nin buwis. Inapod siya ni Jesus, sumunod ka sako. Nagtindog si Mateo asin nagsunod ki Jesus. Kanagkakakan si Jesus sa iyang harong, nag-abot ang dakol na parasingil nin buhis asin mga parakasala. Nagsabay sinda ki Jesus asin sa iyang mga disipulo sa pagkakan. Nahiling ini ka nagkapirang mga Pariseo, kaya hinapot ninda ang mga disipulo. Daw taan sa indong maestro nagkakakan kasabay kan mga parasingil nin buwis sa mga parakasala. Nadangog ini ni Jesus kaya sinabihan sinda, ang tawong mayong helang, dai nangangaipon nin doktor. Isip-isipa daw nindo kung ano ang kahulugan ka ini. Pagkaherak an maut ko, bakong atang. Dahil ako nagdigdi sa pagapod kan mga banal, kundi kan mga parakasala. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marahay na aga sa Indo. Sa satuyang pagselebrar ngunyan, kan kapistahan ni San Mateo, apostol asin ibanghilista, magayon na paghurupurupan niyato kung papano siya inapod kan sa tuyang kagurangnan. Kung ano ang sa iyang nakaagi bago siya naging apostol. Susog sa ebanghelyo, inapod siya ni Jesus mantang siya nakatukaw sa iyang opisina bilang parasingil nin buwis. Sarong trabaho kaitong panahon na pinagmimidbid kan mga Hudiyo na bakong malinig. Kung ikasarong parasingil nin buwis, ibinibilang ka kan mga Hudiyo sa mga parakasala. Asin sabi ko na nga ni, sa paghuhup-hup niyato kan buhay ni San Mateo, kaito pang mga naenot na mga refleksyon, an parasingil nin buwis para sa mga Hudiyo sarong traidor sa saindang rasa. Ninhulita sinda nagpapaoripon sa Imperyong Romano na iyo ang nagtao sa sainda kitrabaho na magsingil nin buwis. Bako sa nasinda mga parakasala, minimidbid pa sindang mga traidor. Parakasala, ninhulita sa pag-iisip kan mga Hudiyo, dai sinda, bako sinda patas sa pagsingil kan mga buwis. Gari baga pinapatungan ninda an sa indang sinisingil. Kaya urog na lang mga tugang kaiyan an pagkaungis kan mga tawo kaitong panahon sa mga siring kaini na propesyon. Alagad mga tugang aram niyato
nasusog sa sinabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo, pagkahirak an maawot ko bakong atang. Dahil ako nagdigdi sa pag-apod kan mga banal, kundi kan mga parakasala. Aram kan kagurangnan, kung ano ang inaagihan ni San Mateo. Kalagad dai ini naging ulang sa iya, natawan siya nin ikadwang pagkakataon. Inapod siya kan kagurangnan, asin si San Mateo daing pag-isip na pagduwa-duwa na nagsunod tulos kay Jesus. Binayaan niya an sa iyang profesyon o an sa iyang trabaho. Garuman sa naidibaga mga tugang pagbaya sa imong dating buhay. Asin pagsunod sa pangapudan kan kagurangnan. Si San Mateo may hiling niya to na sa tao kan sa iyang profesyon, yaon man ang kadalisayan kan sa iyang puso. An kamautan na siya maglakaw sa dalan nin kabanalan asin pagbabago. Kaya nga kan inapod siya kan kagurangnan, pinadagos ni Mateo si Jesus sa iyang harong. Garuman sana symbolically pinadagos ni San Mateo si Jesus sa iyang puso. Mga tugang an pagbabago tunay na mangyayari sa sato. Kung tutugutan ta na ang Diyos iyo ang magpano kan sa tuyang mga puso. Pwede kitang magsunod sa iyang dalan, alagad kung dai niya to ilalaag sa tuyang mga puso asin isipan, an kagurangnan, pwedeng pag-abot kan mga kasakitan sa paglakaw sa dalan na inapudan sa satuya kan kagurangnan, pwedeng lumihis kita. Alagad, kung ang pagsunod niya to sa pangapudan kan kagurangnan, dadagdagan niya to kan satuyang paghinguwa na siya iyo ang maghadi sa sato, sa satuyang puso, sa satuyang isip asin buot. Ano man ang kadipisilan, mga tentasyon, mantang kita naglalakaw sa dalan kan kagurangnan, dai kita nungka matitinag. Kundi padagos kitang malakaw, masunod sa ano man na pagbuot kan sa tuyang kagurangnan. Inilugod ang agadon niya itong biyaya sa satuyang mahal na Diyos. Gabos man kita inapod, manlain-lain man ang satuyang bukasyon, pero kita gabos naglalakaw na naghihinguwa na maging banal. Asin ang pagkamit kan kabanalan, mangyayari sana. Kunyaon sa satuyang puso, isip asin buot, an satuyang kagurangnan. Padagos niya kitang namumutan, padagos niya kitang inaapod, mawara man kita sa dalan, yaon man girarayan sa iyang pag-antabay sa sato.
lugod ining mga biyaya na ini da inya to ipasipara. Masinsiring kisan Mateo, na inapod kan kagurangnan. Lugod, dai kita magduwa-duwa sa pagsunod sa satuyang kagurangnan. Matindog po kita para sa pamiibi nin banwaan. Mamiibi kita sa langit no na Ama na nagtao sa to kisan Mateo, tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa iya na danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod. Ang satuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang bilog na banwaan nin Diyos, ang Santo Papa, mga obispo asin, mga kapadian, tanganing itaon nin Diyos, ang liwanag, ang kusog asin, ang isog sa pamamahala, kan bilog na simbahan nin Diyos, sa tao kan mga kasakitan asin pagtios, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga naglilingkod sa komunidad, asin mga organisasyon, tanganing ang karahayan kan lambang nangangaipo, magin sa indang inspirasyon asin kamautan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga naghihelang, mga dukha, mga nagtitios asin nabibilanggo, tanganing sindadanay na mabasog kan biyaya asin pagkaherak nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang mga tugang na napasala sa saindang pagtubod, tanganing magkaigwasindan nin liwanag asin makabalik sa satuyang pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa mga hobenes, tanganing sinda siring kisan Mateo, magindayupot sa paglingkod sa Diyos, asin magin aarugan nin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kitagabos na nagkakatiripon sa banal na sakripisyo nin kagurangnan, tanganing kita magkasararo sa pagtubod, asin mamatian taan pagkamuot nin kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa samong pagselebrar kan kapistahan ni San Mateo, hulikan sa iyang kabanalan asin marhay na halimbawa, lumaad lugod ang samuyang pagtubod, magliputok ang samuyang pagkamuot, asin sumarig ang samuyang paglaom, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katoninungan, iwinawalat mo, ano sa kong katoninungan, sa saindo'y tinatao, magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugman ko. Ako anatang makipagulian, ang sa kuyang pagkamot, sa sando'y tinatao. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako man lagod din kagurangnan natang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagrurumdom kisan Mateo, mantang mapakumbabang nag-aarang, nagdudulot sa imonin mga pamibi asin sakripisyo, tanganing maugay mong ngawon an sa imong simbahan,
naan sa iyang pagtubod pinabasog mo sa mga paghulit kan mga apostoles, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daimo binabayaan an mga karnero mo. At ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyo man sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, asin kaiba kan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kami kanhimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos sa maginom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadad, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog tabi ang gabos.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadanan sinang kapangyarihan, siringwanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghiningaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod tabi ang gabos. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumaya. Kakurangan, Yesu Kristo, namutan mo si mong banawaan, sa Eukaristiya'y tinaom mo, ang pagkamot asin bungay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin ako.
Mamibi kita. Kagurangnan, nag-aako ka nakakaligtas na kaugmahan na huli ka ini. Maugmang inako ni San Mateo ang paraligtas na nagdalaw sa iyang harong. Warasan na kami danay na mabago kan kakanon niya, na nagdigdi sa pagapod bako kan mga banal, kundi kan mga parakasala pasiring sa kaligtasan, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Salve Regina, Mater misericordiae, ita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exulis fili Hebe, ad te suspiramus, gementes sit plentes, in hac lacrimarum vale, ergo advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, o dignipiciamur promissionibus Christi, oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus animam, ut Deum Filitui habitaculum ipici meretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Mateo, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Bicol, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Bicol, gran Madre de Dios, sé siempre la